Do wiere mer dann eng Kéier no laangem. Ech begréissen iech zréck zum éischte vun 3 Streams. Dëse Weekend ass et elo mol ee méi klenge Stream haut vun enger Stënnchen plus minus. Mir wäerten eben haut d'Raid-Stonn spillen an dann dono nach d'Quest ofhuelen mat den 10 Raids. An normalerweis misst och bëssen am TL Discord mat interagéiert ginn. An voilà. Bësse klenge Warm-up, Dir gesitt jo elo haut wéi et bei den Eier ausgesäit mat der Challenge. An dat hei ass och dann eng Art Test-Team mol iwwerhaapt haut fir ze kucken, ob alles klappt, ob d'Background-Musek a sou alles gutt ass. An ja, ech gi just eng Kéier kuerz eralauschteren elo. Ob alles klappt, ob d'Background-Musek a sou alles gutt ass. An ja, ech gi just eng Kéier kuerz eralauschteren elo. Ob alles klappt. Dat schéngt gutt ze klappen, och d'Lautstärk tiptop. Charbel huet elo haut seng Raid-Stonn. Kucken, ob mer vläit lucky sinn. A wann net, ass och kee Weltënnergang. E klenge Warm-up fir muer fir iech dann hei um Twitch-Channel fir ze kucken, wéi dat Ganzt funktionéiert. Ech géif elo mol hei en T-Bot maachen, fir e bëssen do dee Bonus ze profitéieren. Just eng Kéier hei. Dat huet geklappt an da starte mer. Ech muss soen, déi doten ass elo haut am beschten am Raid kréien. Da géif ech nach soen, mir huelen hei nach e Feier-Pokémon eraus. Respektiv Flug müssen wir vielleicht. Ech giff dann um zweeten Account awer Feier-Pokémon huelen, mengen ech. Just eng Kéier op dat hei. Nope, da huele mer dann de Glurak, giff ech soen, vun eise Fäerdegen. Ech mengen dann ass et besser wat elo dat ass. Dat dee Fall bëssen d'Hellegkeet och erofschrauwe fir iech. Da géif ech soen, mir leeë lass mam éischte Raid. Und gehen auch noch Leute in weiter. Voilà, an alle emol lass. Méi lang wéi séier dat lo geet. Mat eben och dem Bonus, dee mer elo haut aktuell hunn. Äh, ech mengen, ass der gëschter eraus mam Teambonus, dat alles méi séier och erofgeet mam Damage. So. Huet et keng Minutt gedauert. Oh, vläit eng zu 3. Dat heescht zu zwee packe mer och locker, wa soss kee giff joinen. Voilà, genau eng Minutt, wéi ech gesot hunn. Knapps on point geschafft an dann 3, 2, 1, Shine-Check. Nummer 1. Do war kee dobäi, Gott sei Dank soen ech, well soss gëtt et fir mech eng deier Geschicht dëse Weekend. Gëtt et souwisou, also gesitt mir si scho bäi zwee Shinen, déi mer an der Woch eis gesammelt hunn. An ech übe bëssen elo haut mam Setup eng Stënnche fir puer scho ze si souzesoen. Voilà, da hu mer schonn e Catch gemeet um engen Account. Kréien och do nach Invite. Voilà, da gi mer da schonn eran. Setzen wir wahrscheinlich am zweiten Account eng Kéier aus. Weess ech nach net wieso elo rausgaang ass. Bon, dann notze mir déi Zäit fir dann äh, emol den äh, éischte Catch ze maachen. An ech giff da scho mol an déi do Arena goen. Wëll einfach net um zweeten Account. Dat ass ëmmer bëssen d'Saach herno, wou s de muss spéider am Pokémon Go Event dann äh, den Tri maachen. An mir wäerten eis iwwer muer definitiv méi op Traden äh, op Traden eben äh, konzentréieren. Ja, elo awer kommt dann natierlech d'Rollspill. Am ënner 20 Sekonne sinn, dat man méi kënnen kënnen nojoinen iwwerhaapt. Mee, ah nee, dat war mäin eegenen Account. Dann notze mer an dëser Zäit dann den Healing-Prozess. Wäert souwisou mat 6 Leit ultra séier elo goen. No da lass geet et. Mierke schon uewe bei 19 hu mer dann och schon äh, direkt gemeeschtert. Voilà, schon sou séier geet da wann een zu 6 ass. Rucki zucki nennen dat. Dat zielt och d'Feldfuerschung, interessant. Ja, hei da mal einfach fabelhaft einfach goen. An dann nächst Versuch. Ech ginn eben elo erëm simultan op den zwee Accounts an ech inviten nach eng Partie Leit. Vläit kënnt jo een no, wann net, mir packen et och zu zwee easy peasy. Ja, scho laang hier, wou ech eng Kéier erëm gestreamt hunn. Et war elo mat der Aarbecht genuch ze dinn, bei den Offline-Events an voilà. Dann ass Stream nëmmer dann déi mannste Priority souzesoen. Ech erklären eng Kéier de System hei. Wann ech schon a Pokémon fänken, äh, iwwer déi zwee Deeg verdeelt, haut déi puer 10 Stéck mat inclus zielen och, gëtt et ee Booster. Ee Shiny sinn der 5 an Dir gesitt jo schon, mir hunn zwee Shinyen no entretemps ausgebreedet. Iwwer d'Woch gekuckt hat ech ëm déi 100 Eeër och gebreedet mat 7 Kilometer Eeër. Déi zielen ech och scho mat, well déi passend zu Pokémon Go Fest ebe kommen. Da si mer scho bäi 10 Boosteren a wa mer dann éischter de Sonnden dann een legendäre Shiny sollten zéien, da ginn da klaken ech direkt 10 raus. Vläit kréie mer haut jo schonn een Legi Shiny, wee weess. Ähm, mol gespaant, ob déi iwwerhaapt machbar ass. Mir probéieren eist Gléck an äh, hunn näischt ze verléieren. Mir ginn eis kenger Nullnummer raus. Äh, Z ass Evolving Skies, ass bëssen déi Nachtara-Zeen erëm dran. Äh, bësse sou eng äh, Gimmick dran, wou ech e bëssen eng Challenge wëll opbauen. A mir sinn eben elo hei zu 4 dra, wou zwee aus der Friendlist, awer och iech sou op der Welt eis gejoint sinn. An am Background ass eben haut Kanto-Musek, muer ass dann einfach méi eng generell Musek, déi 8 Stonnen, 8 Stonnen um Stéck leeft. Fir dat ech net allze vill mer muss de Kapp zerbriechen. am Background d'Regie ze schmäissen. Voilà, sou séier geet et wann och ze féierem ass. An da kucke mer mol, wéi et beim drëtte Raid fir den éischten Account ass a beim zweete Raid fir den zweeten ass. Dës Kéier hu mer da just sou 4 eng hallef Minutt gebraucht, also da mierkt Dir, wéi séier dat ka goen. 3, 2, 1 an check. Leider net erëm, at least we tried. Also et gi vill Raid Passes haut verpolfert an souwisou de ganze Weekend och. Ech si prett, d'Kreditkaart ass souzesoen opgelueden, soen ech am Geck. An mir kucke wat dobäi rauskënnt. Ja, den nächste Turn ofgeschlossen. Mir elo an enger Véierelstënnche schonns 5, äh, 3 Raids gemaach, also 5 mol en Encounter gehat, wat ech net wollt undeiten. Ähm, géif da elo soen, probéieren direkt. Oh, ech ginn net zu Dikrech mol matmaachen. Si mierkt Prioritéit huet den hei Account. Mal gucken, ech wäert wahrscheinlich och den Néckel mat dobäi sinn. Yes, déi sinn zu Dikrech um Tour. Mierkt einfach wann een zu 8 an der Lobby ass, wéi sick dat, wéi séier dat och einfach erof geet. Neunzeg Sekonne bei 1 zu 8, das ist Müll. Voilà, wann een nach wëll starten, dann here we go. Nächste Raid, nächst Chance. Nächsten Check. Leider och näischt dobäi. Nee, wéi ass et sou schéin? Never give up. Also ech hat heiansdo, dat ass scho laang hier, do huet ee Popstar Schwäiz gemaach fir Schein. Jetzt kann ech mir bei mir deemools de Rigi Eis, wann ech mech ganz erënneren. Also ech sinn ofgehäert, wat dat ugeet. Natierlech, wat s de méi fréi e kriss, wat besser ass. Fir de Portmonni sot ech ëmmer gär. Mä bon, at least we tried. Mir hunn dës Raid-Stonn, denken ech, scho gutt profitéiert. Wann ech elo vergaangen Méint kucken, hunn ech scho méi geraidet wéi déi lescht Méint zesummen. An och schon nächsten Event mal gucken. Nope, kréie mer leider net méi hin. Voilà, dann machen wir da noch sei mat. Nächsten Check. Ja, ech wonnert wisou et lo sou laang dauert. Ech si grad am gaang iwwer Discord och een Raid matzemaachen. A lass geet et. An da si mer schonn der Halschent ukomm mat dem hei Raid, vun der Raid-Stonn. Geet awer nach e bëssen herno virun. Am Sënn vu mir maachen nach d'Quest fäerdeg. Zweet Halschent lo am gaangen. Kënnt am Fin de compte ëm déi 10 Raids an enger Stënn mat Stënnchen op d'Lei maachen, einfach well de Counter net méi muss oflafe loossen. Du kanns permanent op drécken, op drécken, dass de prett bass an ass eben och lo haut dann eng Raid-Stonn, déi zimmlech séier geet am Sënn vun d'Chabelle ass duebel schwaach géint Fluch, quitte dat ech hei Psycho aktuell benotzen. Ähm, ass einfach eng Double Damage. Das kann bësse wéi normale Rayquaza, wann du dann zu 3 Mann mat mat engem äh, mat enger Manfred Mammutel äh, soll ich mal so eng Ekipp eragees, dann äh, ja geet et méi séier. Wéi der hei erëm gesitt, mir sinn zu 4. Brauch och keng Minutt dofir. Mal kucken, wat dobäi erauskënnt. Leider och näischt. Dann och low de Moment. An da gi mer erëm bei déi nächsten an der Stad. Wäerten op der rietser Säit nach e bësse méi hannendrun hänken. Ech mengen, do sinn eng Deilen an net allzu héich, dofir bleift de Ball net ëmmer gären dran. An den nächsten Check. Si 1624 ass awer ziemlech schéi. Ech géing eng kucken, wat ass den 100er? Wow, okay, dat ass den 100. Krass. Okay, do gi mer eis da lo drun. Laang keng Honnerter méi viru mer gehat, dat sinn 4, dat ass eng 5 oder ultra beste Welt, wéi s de d'hei wëlls nennen. Yes, I have a Pokéstop at home and welcome Snipe Saga on my stream here. When the stream, uh, when the raid is finished, I can show you my overview from home. So I can do my home edition, just Pokemon Go first. Yes, and now is the Hundo, is it no Hundo? Let's check. Yes! And also with the amazing background. Nice. And so here you can see... Okay, I get an extra message. What is this? Es gëtt geschéngt eng... Okay, Black Screen. Ech weess net. Kréie keng Meldung. Wäert wahrscheinlech réischt de Muer de Fall sinn. Mir ginn awer direkt an den nächste Raid dohannen. A muer geet dat Ganzt eben rucki zucki mam Parker-Effekt. Scho witzeg, lénks maan ech e ganz Raid zu zwee just an riets sinn ech nach am gaange fir ja fir d'Pokémon ze fänken. An den nächsten Check. Ass zéi de Shiny. Egal, mir schon Hand alles Stream huet schon definitiv haut gelount. Ech hunn der grad gemaach, awer Moment. Dann waarde mer hei op den do Account. Ja, dat ass gutt, dat ech haut mol eng Streaming Testronn maachen. Wat schon éif gestreamt hunn an äh, mat ville Gedanken heiansdo um Iwwerleeë si klappt alles, klappt näischt an äh, voilà. Zu Winz. Wann kucke mir hunn insgesamt hei schon 10 Raids gemaach. Scho kräft hefteg an an enger Raid-Stonn just an äh, ëmgedréint hei missen och bei 6 bis 9 um zweeten Account sinn. Okay, Shiny sollt dobäi gewiescht sinn enger Raid-Stonn, dat ass komplett normal. Also, ass net obligatoresch ee Shiny ze kréien an der Stonn. An äh, fir en Hundo awer an enger Raid-Stonn ze kréien, dat ass schon hefteg. Do sinn ech begeeschtert driwwer. Ech si schon iwwerleeën, ob ech net dofir och nach en Bonus soll opbauen. Dat ass jo och scho bal 10 Boostere wäert. Kucke mer einfach, wéi den, wéi den Dingens verleeft, den, de Weekend. Da gi mer nach séier ran. Net geduecht, datt mer dat nach hikréien. So, nächsten Check. Voilà. 3, 2, 1 an go. An voilà, du hast éischten Shiny dann vun haut. Um GoFest um zweeten Account. Huele mer mat. Dat sinn dann 10 Boosteren. Da kann ech de Chabel lo siche goen op Bisa Fans. Mir hunn en um zweeten Account. Net um éischten, ass och net schlëmm. Da kann ech hei lo Shiny 03er ginn. Und da könnten wir rüber gedüst. So. Nei gëtt der op eng Kéier eng 20. Op dem engen Account 100 an op dem aneren e Shiny ze hunn, dat innerhalb vun enger Stonn. Wann dat muer och sou geet, dann salut Mike, dann da kritt de Mike eppes ze laachen am Sënn vun et gëtt deier. Kucke da just hei mol dat do méi erop skaléieren. Also du hues schon eppes verpasst, Mike. Am Sënn vun den éischte Shiny ons Team hu mer schon. Insgesamt si mer elo bei 3 Shinyen, dat gëtt da schon eng Zomm vun 20 an dat Schéinst um Ganzen ass jo, et huet nach net ugefangen, et huet offiziell. Mir si jo nach an enger Prephase elo. Dës Woch gëtt iech e klenge Warm-up. Mir hunn an Warm-up schonn 20 Boosteren vun Evolution eis erspillt. Also ech géif och elo soen, wa kee méi invited, sinn ech fir dës, dësen Dag scho fäerdeg. Klenge Warm-up gehat, e kleng, eng kleng Stënnche geübt. Zefridde mat der Qualitéit vum Stream, zefridde mam Content schonn. Krass. Et geet awer nach e Wait hei an op gesinn ech. Wéi mer déi maachen. Wobei ech net versti wieso lo nach een Rotation ass lo um dem 7 fäerdeg also hues erëm eppes bei Niantic programméiert dat ech méi Sue wahrscheinlech am Spill soll ausginn ech weess et net ähm, zack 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 ech weess so Mike du wäers jo muer deng deng Déngen spueren ass Nickel ass deen net online dach Nickel ass online Louis probéieren och eng Kéier eis Chance Dann hëllen hei nach. Mal gucken, ob nach een opschafft. Kimi Joint ass och net schlëmm, dee packe mer giff scho scho bal soen am Solo, mee mir si jo am Duebel hei mat zwou Accounts. Alleng kéint ech en och, mee dat gëtt bësse geteiert an et ass mer ze risky mat dem Leck. Maan ech mat engem Tango List. Also ech kucken eng Kéier ronderëm. Dat war de leschte Raid. Wa lo keen Invite méi kënnt, géif ech soe war et dat. Mir ginn eben elo nach. Lo niewelaanscht nach Orga e bësse geschmass am Sënn vun mir wollten eng méi, wou ech bis bis bësse schmunzelen an d'Hären. Also se wëllen op Worlds, mee se sinn net capabel sech direkt fir e Cup unzemellen an riskéieren dann eng Plaz net ze kréien am Turnéier. Dat fand ech bësse scho fir ze schmunzele rëm. Ähm, keng Ahnung, dann ähm, weess ech och net méi wat ech de Leit soll nach soen. Mee ech endlech an den Ball hei dra bleiwen. So, da gesitt eng Kéier am Background, wann ee muss eng Mail preparéieren, dat kann heiansdo 5 bis 10 Minutten daueren, zumal sech alles eng Kéier duerch de Grammar Checker an alles ze lafe loossen. Ähm, voilà. Zemools wann et méi speziell Kandidate sinn, déi gären ähm, bekannt si fir Saltiness. Egal. Mir kucken elo hei nach den Ofschloss vum Stream ze maachen am Sënn vun ähm, 24 Schwäiz hu mer ganz hei mat der 18 gemeet. Hei kann ech emol alles och äh, collecten. Ech mengen, et misst de Waterball nach sinn. An elo geet hei eben an de Spaass un nach fir déi Ultra-Dimensiounen. Misst all Ultra-Pokémon misst eng Kéier äh, dra sinn. Voilà, fänkt man méi un. Wir machen dat simultan an kucken, ob vläit och e Shiny dobäi ass. Wie weess, alles. Ech mengen, deen do kann nach net shiny sinn. Ech hoffen et mol einfach. Ech mengen, ech ginn hei fir Hyperbällen. Pokéball an engem mat engem legendären ze fänken. Ech weess net, ob dat eppes Guddes ass, eng gutt Idee ass, soll ech emol soen. Voilà, mol Pokédex-Antrag fir den zweeten Account, hu mer dat och mol an engems gesinn. Hunn ech effektiv just eng Kéier um éischten Account e Raid gemeet gehat am Ausland, ass natierlech Trash. Mee mir halen en emol, well dat sinn ëmmer déi 1500er Geschichten, ob mer deen eng Kéier brauche fir e Raid, ech weess et net. Dann zweet Pokémon vun den Ultra-Bestien. Dee maan ech kleng. An da kucke mer dat nächst. Dat wäert wahrscheinlech dann dat Mauer-Steng-Pokémon do sinn. Jo, de Muramura. Hei ka jo och vläit e Shiny dra sinn, ne? Weess een net. Ass alles méiglech. Et ass näischt onméiglech hei an deem Projet. Ech ha gesinn, dass ee Leit déi 64 Raids einfach gemaach. 71 hei gesinn ech souguer, also ech si mat 24 jo dann awer och net grad gutt gewiescht. Sou, hei dann nächsten Check. De Schlinking, Trash-Pokémon souzesoen. A wann der iech wonnert, ech markéiere se all mat engem Stär, wëll dat sinn déi eenzeg Kéieren, mengen ech, wou s déi Legendärer do kanns ënner der Support kréien. Wann ech eng Kéier an enger Superliga sollt mech nach motivéiert dozou kréien, ech weess et net, sinn se vläit eng Kéier eppes dowäert. Na, just hei en Check. An dann kucke mer den nächsten Check an. Ah, wie geil. Nächste Shiny schon, aber mir go fest heute gefahren. Äh, genial, dat. Äh. Dat du kanns keng zielen. Dat kanns de einfach kengem zielen. Da ginn ech erëm op. Okay, dee bleift emol net dran. Krass. Wosst ech net. Net dat mech legendären hei anscheinend nach flüchte kann. Shiny Nummer 4 a mir sinn nach net um Goufest dran. Dat kann nëmmen gäil mol ginn. Also gewann muer schlecht leeft an iwwermuer och mir elo schonn 40 nee 30 pardon 30 Boosteren. Muss de einfach duerch de Kapp goe loossen mol wat mir do elo scho gerappt hunn. An ech maachen eben elo scho Shiny 04. An ech portéieren dee schonn. Dat ass dee falschen. Ech ginn den Text och editéieren. Dann ass ee scho bei 30. Et leeft. Also enttäusche ka mech dat Event muer scho net méi. Mir hunn haut einfach eng Stonn gestreamt a mir schonn ofgerappt. Sou, nächsten Check. An 't ass nach net eriwwer, dat ass nach dat Schlëmmst um Ganzen. Ech weess grad net wat ech dozou soll soen, dat mer einfach elo, ech mierken d'Musek och schonn an dann gi mer nach gi mer déi hei sichen fir den Ofschloss vum Stream. Dir gesitt et si just nach Gott sei Dank soen ech scho bal 4 Pokémon ze fänken am ganzen Dag. Nächsten Check. Ah, kanns de kengem zielen, dat kanns de kengem zielen. Dat kanns de wierklech kengem zielen. Ech kann net ein. Dat sou. Dat ass nach ee vun de seltene Shinyen am Sënn vun. Äh, Musse mer mol fir d'éischte fänken. Einfach nëmme Wahnsinn grad wat hei ofleeft. So, ech trau mech scho bal net déi lescht 6 Pokémon hei unzeklicken aus der Quest. Sou schlëmm ass et halt. So, kuck mal. Wow, okay, ech hale gläich op hei. Et ass net normal. Et ass einfach net normal, dat do. Dat ass krank. Ech hu schon all d'Ultra-Investitioun an d'Eventen ugefang. Man kann auch übertreiben. An hunn ech scho vergiess de Schein vu virdrunner sichen ze goen, de Sprite. Mir hate virdrunner als éischt den Kagoron. An elo hu mer dann den Elektro... De Voltrigant. So Erik, et gëtt das krass grad. Du hues wierklech eng verpasst. Mir hu lo schonn sou vill Shinyen. Ech muss schonn an eng zweet Rei hei goen. Shiny 06. A mir sinn nach net fäerdeg, dat ass dat Schlëmmst um Ganzen. An eise Counter ass elo schonn op 50 Boosteren. So. Mir si gläich um Schluss ukomm, also nach zwee Checkings ze maachen a mir si lo scho bei 50 Boosteren. Ja, also ech hu lo scho kacka nervö, well dat do geet mer scho bal duer, Mike. Äh, ech trau mech scho déi 200 unzeklicken. Nächsten Check. Okay, Gott sei Dank kee Shiny. Also 50 fir den éischten Dag an enger Stonn ass schonn vill. An ech weess vum Gefill hier, ech wäert ëm déi 1.000, ëm déi 1.000 Pokémon pro Account bal iwwer de Weekend fänken. Dat heescht, dat ginn och schonn eng Kéier 20 Pokémon, 20 Boostere, pardon. Sou, leschten Check fir haut, dann misst dat den... Äh, ja, das awer dës Event geet ëm äh, d'Uber Pokémon nennt se mal so. So, leschten Check fir haut. Gott sei Dank, mir bleiwen bei 50 fir den éischten Dag. Well dat ass schon great, also richteg amazing. Perfekt, gi wir als Meme benotzen. 50 Boosteren erspillt an enger Stonn souzesoen. Eng an eng hallef Stonn. Ähm. Da gi ech scho bal soen, de Stream ass fir haut eriwwer. Muer dann ab 10 bis 6. Ech wäert natierlech heiansdo eng Iesspaus dertëscht hunn oder Äh, ja, normalerweis freet Leit sech wahrscheinlich, ech hu bëssen hei mat déi Challenge gesat, äh, net ze vill vläit ze freeën. Mee bon, just also fir eng an eng hallef Stonn haut gespillt ze hunn, et kann net méi schlëmm ginn. Nächst äh, de Weekend mir gutt virgeluecht. An äh, ja, ech hoffen, dat ënner 200 Boostere bleiwen. Ne? Si gespannt. Wann et sou viru geet an do Tempo, dann gëtt eng deier. Ech gi mol einfach op d'Cardmarket kucken, wéi vill Boosteren iwwerhaapt disponibel si vun vun Evolving Skies, ob ech do vläit eng Limite erreechen. Okay, et gëtt 2500 Boosteren. Also mir hunn e bësse Puffer fir muer. Eng Kéier de Réckbléck fir haut. Wat ass geschitt? Mir hunn hei een Honnerter gefaang. Mat engem gäilen Artwork als Background. Dat war den Highlight scho vun haut. Hunn ech mega mech driwwer gefreet schonn. Wahrscheinlech ass Pokémon zwar näischt fir Wales oder sou. Kucken emol ënnen nach an dat war den eenzegen, jo. An da wat Shinies ugeet, um éischten Account hu mer eben haut, also hei si während der Woch déi scho gewiescht. Deen hei ass sick mengs de, ne? Ja, dat ass Background vum Déngens. Hei ass vum Luxmark, grousse Merci dofir. Dofir hunn ech och Makler Goat genannt, Knospi an eben haut dann um éischten Account den Anego. Dann um zweeten Account, do war mer haut bësse méi lucky. Ech kucke just eng Kéier 4 Stären, Gott sei Dank näischt. Ähm, an dann Schillernd, do hu mer haut 3 Stéck schon gesammelt. Eng Kéier de Chabel an der Wéitstonn. Déi komme muer, d'Ultra Bell, Erik, déi kommen definitiv muer. Äh, de Chabel hu mer krut. De Kagoron. An och den Voltriant am Shiny. Also insgesamt si mir scho bei 50 Boosteren, déi mer gespillt hunn. An insgesamt sinn dat 6 Shinyen. Muer ab 10 Auer dann äh, geet de Spaass virun. Ech soen iech scho Merci at Mike an at Erik, dat der erageluusst hutt. An äh, wann et haut scho sou ugefaangen huet, mäi Beutel ass voll, ja. Dann kann et nëmme besser ginn, denken ech. Ech man hei nach den Healing. Prett, also muer ab 10 Auer geet de Spaass hei lass. 8 Stonne laang plus minus gëtt gespillt, sou gutt wéi et geet, sou gutt wéi mer et hikréien. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an e schéinen Owend gewënscht. An ech gi mech elo mol erhuele vun deem Schock hei, well dat war scho e bëssen ze vill fir den éischte Stream. Ech maache schonn e Screenshot fir den Discord. Ech sinn da lo raus. Bis muer. Wou déi Views lo hei oder wéi? Hm, wat leeft da lo schief? Okay. Anscheinend kucke mer vill Leit no. Äh, wëlls dann hei wahrscheinlich de Spaass gesinn hunn. Kann nëmme muer dann och interessant ginn. Äh, net offgoen, ja, mee wat soll ech denn da maachen, Erik? Ech kréie mer keng Views ugewisen. Wait, ja, wëlls de Wait? Bass du online? Dann soss ginn ech een op streamers.lu sichen. Ech gesi just kee Raid, deen ugewise ginn ass. Ech kucken eng Kéier. Also scheinbar sinn ech... Ah, merci da fir eng, deen mech, wou ech geradet gesinn. Ech gesinn zwar näischt hei. Mä jo, dat huet sech jo scho gelount. Also mir geet de Spaass virun. An ech giff da kucken... Gi mer elo dem Sleepy Joey einfach eng Kéier iwwerraschen. Ech check sharen iech mat engem Raid. An ech sinn da raus. Also de Raid misst elo lafen. Was kann ech lo offline ginn? Ah, ich muss vielleicht Misst lo geklappt hunn. Ne? Bis dann an ciao ciao.